Ew şera pir bêşek bû û pir germ bû, yanî xwe hebû. Morala xwe jî pir bû. Îşekî xwe yê morala xwe jî hebû. Tişna tê bîra me, me ji mirinê wê çaxê nema dema milet dî. Erê wana sîlah bûn. Ema dema me milet dî ew sîlah nedixewîne. Bilesas şerê me bi wî rengî bede kir. Yanî şoreşa me bi wî esasî bede bû. 2010 de em me dest pê kir em hinek kar bikin. Hinekî Me kar dikir nêv mele digerîn ema hîn em nerehet bûn. Em ji hev didî tirsiyan. Wî rengî bû. Gîş 2011 hinek me hezretê cejna Nêrûzê dikir. Me genc derdorê xwe kom dikirin. Mesela her malekî me pênce çel pênce genc dikirinê ji bo em parastina gelê xwe bikin cejna Newrozê de. Dilê her kesî de jî hebû nûva tişta zû bibe ne dereng bê. Milet hundirê xwe de dişewitiya. Milet germ e, hemas heye. Cejna Newrozê jî baş derbas bû. Haretek heye em birbîn haretek Şêx Mesûd e, haretekî begarî heye. Dorê bîsim malekî begarî heye. Rêdanê xwe bi rejîmê re ne. Dayikek me hebû li Haretê, jinek Kurd bû. Me vê digot Dayika Gulê. Zarokê wê bi xwe jî tune bû. Ew zarokê Haretê hemû dikirine zarokê xwe. Pir hez dikir, kar dikir, xebat dikir. Ew dayik dema zarok hinekî şerê ew dikin wekî dixwazin wî tiştî li zaroka xin, dayik xwe dide pêşê. Ê wana yî mezin Radibê me bi damaçê derdixê li wê dayikê dixe. Ew malbatekî herî dijî Kurda dimeşê di vir de jinek Kurd bikuje manekî xwe pir bû wê çaxê. Manekî xwe pir bû. Li wir de ret felê milet derket. Ji wê dayikê de şoreşa me dest pê kir. Milet tim dixwast êriş bike. Me nedihîşt. Çima ewna hemû qilêşê xwe bûn. Rejîm jî hat halê wana. Giya qilêş rakirin, ser xweniya ketin. Yanî miletê hatî jî hinekî kêr bûnî bûn, hinekî ço wîna bûn. Tiştekî wer tune bû. Em wana jî bi hemû qilêşê xwe, dewlet jî bi wan re sekinî bû. Me tim me em hale kir tim me zere çênebin. Yani dewlet wana jî xwest va kara çêbê. Ema em li hember wî hevala sekînin, wî miletî sekinîn me nedixwest me zere çêbê. Me di wir de hinek tiştî xwe tenzîma xwe di wir de çêkir. Malê gel hat çêkirin. Em ê dest bi haciza bikin, quwetekî xwe çêkin. Bi nevê yexekê dorê bîsê hevalekî hate çêkirin. Ema sîleh gerek em ji kur bînin. Em nêv hevalê xwe gerîn î kanibê sîleh bikerê. Me çendeke pêş de kirî. Rehet rehet me mermîne xwe jî kirîn. Me bombe kirîn. Amade bin. Hevalana em deqekê ser rihê şehîda disekin. Hemasek çêbû di nêv milet de, gerbûnek çêbû. Ev şinek ji berkevn ên ji berê jî heye. Milet germ bû, hemas bû. Me hewzê şikefta vê dorê çêkir, me nêvê lê kiribû şikefta. Em ê rehet rehet dor Şêx Meqsûd bipeşmin. Yani îdina berve temambûnê darê. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! اشتباكات على أشدها تدور في محافظة حلب بين الجيش السوري الحر وقوات نظام الأسد. نعود إلى موضوع حلب والتطورات الميدانية من على الأرض من هنا. كما قام الجيش الحر بتفجير مستودعات أسلحة تابعة لقوات النظام. Şer giran bû di wir de, di mabînê rejîmê û çeta de. Çeta wana hacizekî xwe jêrî me çêkir, em vêribin cem firna Aba Ehmed jêrî hacî şikefta çêkir. Hinekî heyanî bûn. Hatin jêrî me sekinîn. قام أبطال لواء حلب شهباء بالسيطرة على حي الأشرفية بالكامل. Eşrefî wê çaxa wana biribû. Di wê çaxê de xwestin êrişî me bikin. Ema bi çi rengî êrişî me bikin? Milet ji me qut kin, li milet xînin, milet vîşînin. Her tiştê wan hene, bîksî hene, qilîş hene, qernas hene. Yanî li hember me cî kirine. Di wir de dest pê kir. Zatî şerê me Îdê, di Hacî Şikefta de şerê Îdê dest pê kir. Ew şera pir bêşek bû û pir germ bû, yanî xwe hebû. Morala xwe jî pir bû. Îşekî xwe yê morala xwe jî hebû. Di xîlalê du saeta de tenê me sujikî derxist di bafle çêkirine ser di sê şera re fertilî. Dûrê 5000 însan bi jin û pîr û kala û genca giştî hat. Î dabançe vê re, î tomatîk vê re, î çoyê xwe vê re, î kêrê xwe vê re her kes hat ketê. Di vir de milet xwe berda şer hate qewimî. Xwestin ser milet re bavêjin. Milet bitirsînin, milet jî netirsiya. Xwestin çendekî we birîndar bixin, şehîd bixînin. Ema ew ê sefê pêşî ew çendekî li wê derine a milet li wan giya xist. Wê çaxê de me xeber da em ê eşrefî jî bibin, bo sîlahê xwe yê kêm, yexekî ji dolîkî re êlî xêr. Em ê temamî eşrefî ji wan bibin. Hinek şahadet der çêbûn. Di vir de germbûn pir bû. Vî rengî quwet belişiya. Ji yexekê vê talê me xwest em quwetekî eskerî bi nêvî YPG'ê lêxin. Vî rengî em jî li holekî di asayîşê de çêdikin. Hinek heval ser YPG'ê, hinek heval jî ser asayîşê bixebtin. Quwet çêdibe, tenzîmekî quwetê çêbû. Wê çaxê me dît rejîm zeîf dibe, me vê cî jî wê çaxê ji rejîmê girt. Rejîmê tim çeta re berde û diriviya. Me jî nedixwest cî me berdin û birivin. Çeta şerê me belkî ji rejîmê bîtir dikirin. Rejîmê jî xwest xwe biceribîne, tekrar were tiharetê keve. Me rejîm nehîşt. Xwest êriş bike, me got na, hûn ê eşrefê bidine me. Wî jî digot na em nadin, hûn ê Şêx Meqsûd bidine me. Hinek cî me xwest em bibin, me bir, me şer kir hemberê jî. Wê çaxê me hinek şehîd dor de jî dan. Mexferek hebû di Eşrefê de. Me êriş kir, yani em gihîştin Diwêrê. Me gihîşt yani derdorgî birin. Me soqaxê Eşrefê jî bir. Mexfer jî me bir, me derdor jî bir. Diwêrê em li dor Diwêrê man. Ji bo em zanibin çi rengî vî miletî bi rêva bibin, vî miletî biparêzin, vî gelî bi rêva bibin, lêdina ketestî me gerek em bi ew vî rengî ev herin. Ew ji me hat xistin em perwerde bibînin. Em derbasî perwerdeyê bûn Efrînê. Perwerda me meh nîvekî ber xwe da. Min rehet rehet gel jî perwerde dibû. Yani dina ferset çêbû ku milet ji xwe re perwerdeyê bibîne. Bo tenzîmekî xwe çêkin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. 15 مشان. Allahu Ekber. Di vir de wextek derbas bû çete pêş de hatine. Çeta Eşrefî Gîbirî, Bîstanbaşa, Hilik, Heyderî onê wî halî Gîbirine. Tenê orta bajêr mayî. Milet Şêx Mesûd ji her ji bajêr de ji her derê de Şêx Mesûd de hebû. Her malekî sê çar mal çitî hebûn. Malê din ji her derê dihatin. Eşrafî û derdorna de gihatine Şêx Mesûd. Şêx Mesûd wek bû cî milet yên tê de wey hate parastin milet bawerî xwe dike û parastina xwe di vir de çêbû. Hinekî ê rejîmê şebîhê rejîmê şerqî de hebûn. Em virdin mardil bin. Tim davîtne çeta di milê Şêx Mesûd de. Çetayê ji me re digot tim ji milê we de davêjin me. Me jî digot na ne ji milê me de ne. Em di horte de bûn. Horetekî pir piçûk e Şêx Mesûd belkî her kes zanê. نحن لواء أحرار سوريا سنستمر بقصف منطقة الشيخ مقصود حتى تحريرها بالكامل. Sê halî me bûn çete û halîkî jî rejîm bû. كويسي كويسي بس هذا اللي اخر وحده يا شباب اللي عارفين حاله ما عرفته انا ما اعطاني اعاده. Me xwestin ji rejîmê me hinek şandin me got ew na ji wir de mermiya dera navêjine çeta. Qebûl nekir. Bira vana yan sîlehê bisekinin yan ji vir derkevin. Ema rejîmê nedikir. Wê çaxê rejîmê du hevalê me şehîd xistin. Hevalekî me bi tometîkê di mewzîkî de bû, medenî bû, alîkar bû yanî bi quwetê eskerî re. Rejîmê bîsfingê lê xist. Rejîmê bîsfing kir wê çaxê me şerê rejîmê kir. Me got çima tu hûn dikî? Em derdor diparizin, em hareta xwe diparizin. Ne şerî te dikin, ne şerî wan dikin. Ji me dûr kevin. Em gelê xwe diparêzin. Çend roja yanî wek şerekî sivik çêbû ama sekinî. Çete ji me re dibên halî we bilind e her tim ji cî we de li me dixin. Yan em ê li we xin yan ê ew bikin. Çete Şêx Mesûd halî bilind bibin Helebê dikeve yanî. Şêx Mesûd şerqî hinekî bilind e Heleb dikeve textiye ser heta qeleyê dike nêzikî qeleyê dixewîne. Çete got em bixwazin nexwazin em êriş kin. Me dî çareserî nebû. Wan jî tim digot em heqlî ne ji milî we de tê me. Hûn jî nikanin. Me ne nedikanin me nedixwest em şerekî bar qis miletî nê me de em şerekî derxin. Milet pir bû di haretê de. يلا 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 هاي مع السلامة. Dema êriş kirin bi hezara êriş kir. Me xeta xwe berneda. Me got xetê me derbas nakin. Ema rejîmê çi kir? Tersî wê kir. Rejîm bedelî bavê çeta avît Şêx Meqsûd, avît nêv gel. Hemû medfeeyê xwe bervê xwe dan ketûçê xwe bervî dana nêv gel, gelê Şêx Meqsûd. Wek xwest torekî ji vî miletî rake. Di wir de em pir îşyar, birîndarî çêbû, şehadet ji nêv gel çêbû, ji nêv hinek hevalê me çêbûn. Em di wir de pir îşyar. Nîzam davê tayê xêr e. Dêşil hal davê gîr ev diketî. Me nizam bû wê derecê jî yanî war qas bi vê derecê bûyê hovanayê bûyê ew ê êrişkê. Yanî tibî wek guraw êriş kirin. Yanî ber hazretî kiribûn. Xeyrat li xestavî lawkê çîçek birîn bî. Min li qîçikê kiçikek birîn bî serî keti te çi zembî xwariye. Qıçık gî birîn bîn. Gî. Molî me gî doket, nîvi doket. Avê jînkê cîran. Molî vê jînkê cîrana jî doket. Bir qezîfe lê ket. Sê qezîfe vir ketî zorûx. Em vir bî. Dîzo qezîfe lê ket me got jira tine. Lawik birîn bî o tijî xwîn bî. Milet Şêx Mesûd Hecrî derket. Em jî hîn xeta parastinê de ne. Ema rêcin davê nêv haretê. Em naxwazin cêşhur têkevin nêv haretê me. Ema wexta milet Hecrî di vir de cêşhur xwe berda haretê jî. Quweta me milet bû. Di wir de me êşek pir xwar. الله أكبر كفر حمراء اشتباكات عنيفة ومعارك ضارية على مشارف المدينة. Kefr Hemra re paşê haretê re bi cêş pir kete wir cî. Dema wê dî ku milet gî çû, kes nema. Ededî me jî hindik ma. Pirekî zarokî xwe bir, endamê nêv me de jî birin. Yanî em dûrê bi seda man. Di hareta re bi me jî kesek te nedidît. Kesek te nedidît. Vî rengî Şêx Mesûd Şerqî çete ketnîkê bi ji xwe re birin got em dernakevin. Got kesî we nema em na dernakevin. Me çiqa kir derkevê derneket. Lazim me hudûdê xwe wana bêle kir. Em ketine hîsarê çar haliya. Çar halî me bû cêşhar. Îşega me pir bû di wir de. Gel tê de nema kes. Hinek dayik malbat mabûn me re alîkar dibûn. Cîne ku derdorê me man, derdorê ji nuqteyê eskerî cîne bi vî rengî man. Her hacekî me em dorê di sidî bûn, em man sê çar kes. Em man sê çar kes. Em ê di niha însanekî dixwazin werin kêlek me tenê. Di vir de îdina ne cêşhar hesabê me dike ne dewlet hesabê me dike. Sebeb jî dewlet bû. Dewletê wer kir. Yanî bedel çetaxê avît nêv milet. Çeta xwest yek neqla xwe di me de ew bike. Şerqî de xwestin şerê xwe min dizmizê xwe diçûn dizî derdikirin me nedîştin li hember me disekinîn. Wana jî dibînin dema em hinek ededî me kêm bû êdina karin kar bikin. Dizî dikirin, dikana derve dikirin. Me digotin derkevin, dernakevin, tişta didizin, tiştê vî gelê ye. We hat wekû tê em milet biparêzin. We hat hûn dizî bikin. Her kesî makîna xwe, trêzînê xwe bixwe hûn tişta bidizin. Tiştek zatî nehiştin, gîtizî. Ger em tiştekî bikin, quweta xwe rewanî wan nakin. Kurd dema çavê xwe sor be tiştek li pêşê nasekine. Me wer xwe şehîd dan, wer xwe ser em çi bi taxê xwe berdin? Em ê vê taxê biparêzine. Ser xwîna me ji ma be, ser canê me ji ew be em ê biparêzin. Yek car şer çêdibû. Rabû çerekî de me sêkî wana kuştin, birîndar xistin. Me got me bin û zeîf in, hûn çi bikin cî em çendekî me ne wele em ê heta em hene em ê şerê xwe li hemberî we bikin. Em bo tax xwe vê bo vî miletî xwe li vir in. Lê hîn li vir qismek me ji xwe ew mektebekî li Eşrefî cêrê Eşrefî de me hîn quwetekî xwe jî me wek modik li wir de hiştibû. Çend heval bûn. Me digot bir nebê hûn zeîf ketin ema heta tebdîla wan tune bû. Ew ne ji orte çeta. Me digot ev cî me em bernadin. Yanî me hewl dikir taxê xwe gî bibin. Cî Kurd Kurda bibe em bibin. Merhaba. Tamam. Tamam. Te bidere Eşrefiyê. Yine vizî xeter dawiyê ye. Te şer di vir de jê dikirin ama 2013 de destpêkê 2013 de yani ev toxê Eşrefî yani taybet viderê vê dibên Eşrefî ama cumî Selahedîn jê vanê de cumî kevin e. Di vir de jî pir şer tê de dikirin. Yani çete di vir de ciyê xwe girtibîn çor sal di vir de mabîn. Yani hevalê me jî Benê gelek di vir de şehîd ketin. Yine ev bînayek li vi derê heye. Yine di wir de jî ev zêde şehîd ketin. Ev bir bin meqfer di vir de şehîd ketin. Yine di vir de jî şerek got çêkirin. زينة تحت زينة تحت بيش تحت لك بيش تحت بص بيش بص بيش بص بيش الله بص حلب حي الشيخ مقصود معركة تحرير حي الشيخ مقصود الله أكبر الله أكبر حلب حي الشيخ مقصود Îvna çete her hinek milekî ne. Hinek carnayê bi hev re şer dikin, carnayê me re şer dikin, carnayê bi rejîmê re şer dikin vî rengî ne. يا شباب مجموعات تحت تحت Îvna me îna nedikir kîça şerek çêbe yan em van bişke yan em em wan bikujin yan ew me bikujin. Em xelas kin yani. Can vî rengî me digot yani zor. Nêv çeta de û diz û mele tirsê û hîsarê de û rejîm jî her tişt me xwe dikir gî tişt xwe dibû. Şemasî cîgî bi tenê ye. Grûbekî hevala hatibû yanî wekî 20 hevala hatibû ji Efrînê me hoştinê. Wekî em li behs bî em li cîkî ne hew li cîkî ne. Qasî ededî me dikin em her kes nikarin cî xwe bilifin. Şer'î 20 bû. Her rû mermî dengê mermiya tê dengê bomba tê dengê tiştan tê em nizanin ji kur şer dibe. Heyanê tazê werbirê em sê endamê asayîşê ne endamê YPK'ê ne. Heta grûpê YPK'ê jî bi cî dibe. Taximek hevalê jin hatin. Du taxim hevalê xort hatin YPK ji Efrînê hatin. Qolek endamê asayîşê jî orte de dest pê bike. Bi vî rengî em ê dest pê bikin. Şerê me yanî em dibînin em dixwazin şer bikin. Mudare. Ere ere hûn jî milê xwe ve derbas bin gerek hûn bi saxî bigirin ha. Dest pê bikin. Ere ere. Heyanê herî quweta wan ê pire niha ku di vir de bişkên ku hinek çavê îdin cî bişkên. Çend malmane ew hinek bawerî çêbe yanî parastinê. Vî rengî me ew na ji wê haretê hinekî dûr xistin. Em taqa Eşrefiyê ne. Yani destpêkê em xetê jêr bîn. Pir tê de çatişme çêbûn yani. Ev mira dest firqa sitaş bî yani. Heyanî bî. Yani ne fasîlok tenê tenê êrîş me kir. Pir fasîle bîn li çeto. Cêş her heya Cebhet Nesra, Ehrar Şam bîn. Ev giştî êrîş êrîş me kirin yani. Dixwastin Şêx Mahsûs ji dest me bigirin. Yani evan em ber xwe dan yani. Bi rastê belkî îcmaleke biçûk bî em em me ber xwe da yani. Heya dawiyê jî me ber xwe da. وش عملت الروزانا الله. 2015 şerê Uxte dest pê kir. Lebbeyke ya Uxte. Lebbeyke ya Uxte ew jinikî jî cem me bû, kêlek me bû, me diparist. Malekî nêk tevlihev bû, me xwest nêv hevala derkevin. Em zanîn ji di dê wana di nêv çeta de ne. Asayîş hat ji wana derkevin. Kirine qîreqîr û nûrûya pekê li me xistê, asayîş li me xistê. Çend sê hevalê jin in, yê asayîşê ne, tenê ji wan re dibê derkevin. Yanî em malbatê wan, jinê wan, dayikê wan e, zarokê wan e li cem me ne. Em diparêzin, hûn ji darin wî halî şerê me dikin. Wana meseleyê uxte derxist. 27 ketîbe bûne yek. كتائب أبو عمارة حركة أحرار الشام الإسلامية كتائب الصفة الفوج الأول جبهة النصرة حركة نور الدين زنكي الجبهة الكردية الفرقة 16 حركة الفجر الجبهة الشامية كتائب ثوار الشام فيلق الشام جيش الإسلام وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. تكبير. شقف شيء يا شباب والله شقف شيء 27 ketîbe bûne yek. Malbatê wan, jinê wan, dayikê wan e, zarokê wan e li cem me ne. Em diparêzin, hûn ji darin wî halî şerê me dikin. جنازه پرچه بولو ها؟ چون نیست لكم بابا الجامع بيرفت لوند بونكر وبعد ما نبو بودوبين بيكرتوبين وخمرك. وەڵا ڤل دەف و زورنە بڕاستی دەف و زورنە معناکی مەزن ددا. ئی بڕاستی دەما مالێ دان ئەف خەتێکی مەی ئەشرەفیە گشتی ئەم دبن جەبهەی ئەشرەفیە وەڵا پشقولجۆ وان گیناو زکی ئەف دڵێ کەتن. یعنی بڕاستی نزانین نزانین چ چێ دبێ یعنی تەق و ڕەق وان مەرمی داڤێژن وەڵا نزانین چ دبن ئەما جارە دەست دەست جارە داڤێتن پێشەوە من نزانین چ دبێ. یعنی عەلی جارنا بانجی کردن یا گوم چ دکن ما چ کاری دکن مگو وەڵا ئەم نزانن ئەم کارێکی خۆ دەکەن یعنی ئەم چ بکەن نەبێلیە دەبێت ئەم وە هەنداژی بکەن. بەڕاستی دەف و زڕنە یعنی معناکی دەدێت شەڕدا و چاندێکی خۆش بی یعنی چاندێکی پڕ خۆش بی زاتێک چاندا کردا دەف و زڕنەیە یعنی یعنی ئەف حەقیقەتێکی کوردایە یعنی ڕاستی خۆش بی. Zatî piranî muxaberat re îş kirin, vî halî re êriş kirin. Her nuqtayekî me jî me tim malî muxaberat dikir teqwiye. Îdna teqwiye li vî halî nema. Fehm kirin hevalê jin tenê li vir man. Çi kirin? Tepera êriş kirin. Şerê tepe dîsa bi lêlê hevalê jin lêlî tepe bi nêvê wana. Wah hevalna ber xwe dan. Û pir heval hebûn şeş heft mermî xwe mabûn. Morala xwe û bi lîlî xwe ew tepe vegêrandin. Di tepe de şerekî pir wisa dijwar dihat meşandin. Wisa rastî di Helebê de şerekî pir giran bû. Di vê tepê de belkî aqasî şehadet çêbû, aqasî birîndar çêbûn. Bi rastî gel min pir wisa bi wate bû, mane bû. Yan rastî vê tepa pir wisa ked hat dayîn, pir wisa hevaltî xwe xurt bû. Bin bin wê bandorê de aqasî zor û zehmetî em tê de diman. Bi rastî tu wisa hevaltî wisa yanî berxwedanî di vir de hatî meşandin. Hevaltî tê de aqasî xurt rastî me re moral digirt. Goşt xistî? Wê çaxê grûpekî ji Cizîrê hatibû. Çend şeş heft hevala. Sê çar heval xort bûn, sê çar heval jin bûn. Şerekî zehmet bî yanî. Yanî grûpkî biçûk hember quwetekî sekînî êrîş kir û ber xwe do. Piştî şer dest pê bî yanî piranî çete êrîş wê xetê wê do kirin. Ê grûpkî me biçûkî tê de bî pişta teqwiye ji grûpê Cizîrê hot. Alîkarî hevalo kirin. Ema ji ber ku hevalo ber xwe do derê û piranî xwe jî şehadet vir çêbî. Milê grûpê Cizîrê jî şehîd çêbîn. Milê grûpê Helebê de jî şehîd çêbûn. Ema çete jî nikonîn sê caro xwe tecrûbe kirin. Ema nikonî têketibûn tepe ecîb bûn. Yani çete got em ê milekî din ro têkevinê teqwiye komil xeteke do ketinê nikonî ketibûn hevalo êrîşê wan vala vala derdixistin. Lê piştî wê demekê ji derê tepe artax newêrê êrîş tepe dikirin. Çete digotin tepe artax psikolojiyê wan gîdişkî. Digot em êrîş tepe nakin, em sekin tepe çi tê de hene. Ortax yani ecîbê xwe mon yani. Em YPG bi xwe tenê em cihê xwe me tê digirtî ne wisa bû. Yanî wisa dayik jî bi me re bûn. Yanî gerçekten me moral ji dayika digirt wisa behsî di şer de. Yanî rixmî wê heqosî xeterî ser tepe hebû heqosî zehmet bû rixmî wê dayik xwe ji me qut nedikirin. Alo. Merhaba. Roj baş, şeref serin. Tamam şu şu. Ha? Çi sor? No no. Wala. Ê şiva çi? Tamam. Hadi muhabaratım. Hadi muhabaratım. Ha. Are are. Tamam aleyküm selam. Sağ ol, selam. Doyken vi. Mali mali fere. Hey demin şaver çêbî ji vir derneketin. Malê me binî vir e. Taw tenê du halete de mobîn. Malbatê me tenê. Du roja di mol de eleqî bîn. Şer zêde dijwar bî. Êrîş kiribîn nîvî vê toxê biribîn. Şer dijwar bî. Tu pir dotin. Doyken bavkê min du roja di mol de mobîn. Nikonî derketin. Qosa şer giran. Tim şer bî. Rûçkê em î dindir dane. Te digot baranik bî, te digot tûliyek tev mekin, xezebek pir mezin bî bi nav çavê vî miletî dihat. Û gir revîn. Malê xwe hiştin û revîn. Derketin dervê vê aretê. Em li wir man wê şevê ne heşer webî ne tiştik we çetin kûk tune bî. Qeysfel bi dî ev di kêm nabin. Pir mekin. Û pir deqê sed qeyzfe dihat. ما كان في عنا لا أطباء لا كان في تمريض، فنحن كنا كلياتنا أربع خمس أشخاص قدرنا ندير المشفى. قضينا كتير بظروف صعبة، كان في عنا نقص مواد، نقص كوادر، نقص أطباء. بداية الأزمة وقت اللي صار يشلفوا علينا القذائف والجرر، أنا بيتي بعيد من هون ورفقاتي كلهم وحدة بالشرقي وحدة بالغربي وحدة بالمعروف. فوقت اللي صار علينا الحصار أول يوم خاصة ضربوا علينا بكير الساعة 7، سبعة ونص بلشوا رمي الجرر والقذائف وهيك شغلات. فكل وحدة فينا من محبتها لمهنتها وتقدر تلحق المشفى، لأنه بنعرف نحن ما في غيرنا، نقدر نلحق المشفى ونقدر نديرها ونقدر نسعف العالم. كل وحدة حطت حالها بالخطر وإجت، واللي يشوفنا بالطريق طبعا يقولوا لنا إنه أنتوا وين رايحين؟ نقول لهم رايحين على المشفى، يقولوا أنتوا عندكم عقل، شو عم القذائف عم تنزل، نحن طول ما ماشيين الجرر ورانا ماشية أو قناص كان يضرب علينا. فقضينا كتير وفي كتير، عالم استشهدت. طبعا، من ضمن اللي استشهدوا نستذكر، الدكتور شاهد الله يرحمه، سمع ضرب الجرر والقذائف فإنه بده يلحق يجي ينقذ العالم، كان هو طبيب الجراح الوحيد اللي موجود وقتها، فبده يلحق يجي يسعف العالم، قال إنه الناس بحاجتي، يعني المشفى بحاجتي. فحمل حاله إجا وهو جاي بالطريق، أكل شظية بطرف الكبد وما لحقنا نسعفه لأنه استشهد الجرح بطرف الكبد مميت يعني قاتل. يعني أم بحث شر بكن شر پر بون. هوان بلکه الشيخ مقصود قد نبون، جرى الشيخ مقصود قد ندبون. خرابوني خو حتى نو بلد كي. أما شر مخابرات حري گران. تأثير خو پر الماكر. أما ديسا أو شر مخابرات هبون و تنبون بو. هبون و تنبون بو. وين شاي؟ ما في شاي؟ قهوة؟ النسكافيه أحسن إذا في. لا نسكافيه. Ev görüntü döndürê şar do bî. Xwe di vir de cebxane sîleh wê çanê paqij dikir, bêksê paqij dikir. Ew jî ez im, ew jî Şehîd Xemgîn e. Şehîd Xemgîn jî baran. Ha. Ew jî Xelîl e. Sala 2016 dewşeşî di diyo şer dest pê kir li cem me. Em di xeta ew de diman muxaberat de. Rixmî jimarê me kêm jimarê çeto pir zêde bî jî lê ema tesîra xwe ser me nîn bû. Yani dîsa li hember wê wisa berxwedaniyekî pir mezin saya hevalên şehîd hevalê ku di wê xetê de xwe bi cih dikirin. Yani berxwedaniyek pir mezin xwe da û li derê derket pêş. Tangê xwe tînan ji yanî mesafetkî ecayîb yanî ji bo bikanibin bînayet bigirin çi teknîkê wanî pêşketî hebî bi ser me de didin inşallah. Tang yanî ji mesafetê 20 metre de. Di şixulin. Doşke wan ê 12 nîvê ê 14 hin ji mesafetê 40 metrî heya 50 metrî di dan şixulindin. Tenê ji bo bikanibin psikolojî evelê ku di da cî digirtin li hember wan berxwe didan ku bikanibin xera bikin. Lê ema dîsa yanî ti encam nedigirt di wir de. Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Zotir niha em ê derbas cihê ew ê bin, cihê ku çete dixwestin bigirin. Him cihekî stratejî û him cihê birîndarbûnê ye. Xwe tê de vir de birîndar bî. Yanî ev cî bi rastî cihekî pir stratejî bî. Ber ku ser çar mefreqa hakîm e. Ser xeta Seken Şebabî, xeta Benîzêt, xeta Eşrefiyê, xeta ku diçê Şêmasûdê yanî bînayetkî pir hakîm e di çar milova. Yanî mesafet pir nêz bî navberê me û çeta de. Yanî mesafetê kêmtirî da 5 metre bî navberê me de. Em gihîştine. Yani ev bînayet cihê ku em tê de me cî digirt di esnayê şer de. Ev bînayet piştî şerê me heyanî 2013 de me girt ji dest çeto. Govekî di vê xetê de hat avêtin. Şer dest pê kir, me di vir de cî digirt. Çete jî ev bînayetê pîşa me bîn, mesafet da 5 metro bîn. Yanî jimarê wan î zehf, basqinê wan, rixmê hewldanê wan yanî biniyet didê xuya kirin ku şerê ku hatiye di vir de meşandin yanî şerekî pir dijwar e. Çete xwestin bikefnê. Ema rixmê biniyet ew qas ew lê yanî heya çaye çete kanîn derbas biniyetê bûn yanî şerekî pir dijwar derket. Ev der cihê ku destpêkê çete dixwestin tê re bikevin saldiriyê. Yanî gorintiyê wê heye cemê çete mayîn dîninin ber dîwar. Yani girtinê sîlahê wisa bî demê mermî avêt dîsa gav meşîn de avêt û vê şeklî gotir birîndariyê min çêbî û hinkî wisa bi dest kê eynî terz wisa mermî avêt û ez vir derketim çûm. طاغوت النجس أرهب دموع الكفر مزقهم وبعثرهم حطام هيا تقدم وانغمس في جمع طاغوت النجس أرهب دموع الكفر مزقهم وبعثرهم حطام هاجم وقاتل في ثبات واسعى لنيل المكرمات فاليوم تلقى النصر أو تلقى Ez bûne têlim bî di Şêx Mexsûd de cihekî herî stratejîk e yanî. Şerê dijmin her tim êrîşê xwe li ser vê bînayetê bû. Zaten xurfek li kêlek me bû, ewana her dihatin wê derê. Bombê xwe davêtin, ê dema cere, zaten royê dehe cere dihatin vê derê. Ji bo vê yekê jî bînayet yanî hedimî, tişt di bînayetê de nema. Ama rixmî wê jî em her tê de diman, me tê de jiyan dikir. Yanî bi rastî jî me pir tê de rojên zehmet tê de dîtin, rojên xweş. Ama tiştê ku me di vê derê de mesele ku moral dida me çi bû, ew hevaltiya me bû. Heva vê cihê nobetê me ya taybet cerre ji vê re dibêjin bînheta Lipnî. Lipnî nobetiyê me roj û rast. Rast e. Em ewqas di şer de man, me şer jî dikir. Ama di kêlek wê de jî yanî tiştê moral dida me ew hevalên kêlek me bûn. Mor me moralê xwe her ji hevdu dikir. Tu carî moralê me neket. Lê bi rastî jî em bên çi hindik e, em bên çi me tişt nekir. Yanî tiştî milet kirî di vê Şêx Meqsûdî de me tişt nekir. Yanî em bên keye pkk, osoyî ji der. Yanî hebînê me bi miletî me bî. Milet tune ba em tune bî. Yanî ku derê giron dibî te didî milet xwe digondê. Çûk mezin. Bu birê me Ebdû çûk e, ev jî Urte ye ê mezin. Ê mezin Xwedê te bana. Demê 23 silehê giran herî mezin mesafeya du kîlo sê kîlometr gerek dûrî bi bişale ema gişt wextekê o gişt bi derê mermî hev bîn û mermî hev bîn dovê xelas çare nema. Ji vira min telefînê kir min got Ebdû çavê te li xwişkê wê fîşek min tenê ma çetel kêlek min in û ji wê de va hat Ava kî sekinî ne. Hûn kî bîna xwe rêke medin rêke medin û bidê sekinî. Min xeber da vili dilxwaz min got vili dilxwaz em merîn bêtuncî ne. Heke em dereca xwe re bikin ba'dê şoreşê ez te re here dereca bigirim. Got xwe re bigirim. Me moral digirt. Me digot heyon piş me ne Şêx Mesûd nakeve. Ti carî kesî xerîb lingê xwe gavekê çenake Şêx Mesûd. Destpêkê pir giran bî. Yanî şerî herî giran di vê Şêx Mesûdî de mehê Nîsanê 2016 de bû. Yanî hevalên tê de şehîd ketin bi rastî jî heval bîn û bira bîn û gi tiştî me bîn yanî. Yanî wek em bên şehîd Harûn, şehîd Bakur, yanî şehîd Ehmed ke yanî bi rastî yanî rûn di ser me re derbas bîn hera û rûna tên bêrê me yanî em gîj bêrê. Rûkê ez û hevalê Bakur wal deran sikîne. Min jê re koktêl anî, ez jî nexweş bî. Min jê re koktêl anî. Min hevalê Bakur got, Hat. Min got çi hat? Got bavê teyar hat. Çi hat yanî cana hat bira. Wextê êrîşî me kirin em derneketin. Me got teben em ê li kêlek hevalê xwe biskinin YPK û YBC em ê jê re xizmetê wan bikin. Me karê xwe dikir, me xwarin çêdikir, me digot mila hevalê me di muziya de milo birçî nemînin, mila em birçî bin, mila hevalê me têr bin, me enî karibin berdewam kin. Û me berdewam kir û me şerê xwe jî me bi ser xist. Û me şehîd jî dan. Û dîsa em şehîdît xwe ji bîr nakin, em her wextkê tînin bîra xwe. Wextê şer çêdibî, îştibak çêdibî, me xeber bela dikir. Me ser telefîna xeber dida hev, me digot ecele kin xwe bi metbexê gînin. Her komînek çend jin lê hazir bin werin metbexê. Me xudrê xwe dişişt, me şîvê xwe dikir, me her tiştik dikir. Me hevalût xwe birçî nehiştin di çepero de. Me kufte çêdikirin, me sermîsong çêdikirin, me fosîle çêdikirin, me ê pir petete diqewirandin, me somer tîna me ji wana re dirûm çêdikirin, me gî dilefandin, me digot nikan li wir bixwin. Heval me kekê îdê çêkirin. Me got ketin çepero, ketin şer, milo keko di berîka xwe kin û milo karibin qeweta wan hebe şer bikin. Milo birçî nemînin. Em ê birçî bin, em ê tehmil kin, bes ewno tehmil nakin. Xêri sîleh li piyê ne, nikanin. Ne weye? Ama rastî ez bêjim ev şerê dawî, şerê muxabarat ew şera li hember rejîmê çeta bikira Helebê jê bibirana û belkî hîn derne dîn jê bibirana. Her kes YBK, YPC, Asayîş hemû di xetê de bûn. Dema hemla vir em gihîştin du setê de hazir bûn. Hemla seken yanî qolê seken ez deribêm pênc herê her qolekî me pênc heval bûn ne zêde. Me bi vî rengî ev seken a bir. Rojekê de jî mehmele me birin. Zetî Ehya Şerqî jî me hew jî bir. Û vê bêjim û heta niha jî ser karê xwe ne û ser sozê xwe ne. Bes êşekekî me yî pir mezin hê, kulekî me yî giran çêbû, kete hestê me, kete kezeba me Efrînê. Dîsa ji dawî jî em dibêjin, em soz didin şehîda, soz didin vî gelî jî. Em ê Efrîn vegerin ku yek ji me bimîne, yek ji me bimîne. Em ê Efrîna xwe vegerînin. Dîsa em soz didin vegerînin, vegerînin, vegerînin. Çare bê Efrîn nabe. Em hazir in ji her tiştî. Şeyh Maksud, Şeyh Maksud, Leylim, Leylim, Leylim. Şeyh Maksud, Şeyh Maksud, destê reşte nabe, şehîd dekerî têne, Leylim, Leylim, Leylim. Şehîd dekerî têne, destê reşte nabe. Helebe, Helebe, Leylim, Leylim, Leylim. Helebe, Helebe, destê mişte nabe.